Reverend Peter Khopling biatawi chimnak kan von sawmnak si lai. Hi bantuk caan ṭha sunglawi kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat in ko seh. Kan Pathian cungah tuzan caan ah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Cu pinah hi bantukin caan le program tawlreltu a Pathian hmanmi hna, caan ngeitu vialte, tawlreltu vialte nan cung zongah lunglawmhnak bia ka vun chim ṭhan. Cu pinah tuzan hi ka hmun ah ra khomi nan zapi te cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei timi kha vun chim ta ka duh i nan zapi te mithmai fiang deuh kan hmu kho hna lo i nan zapi te kan ngai tuk hna timi kha ka vun chim ta. E, kan hmuh lonak sau i nan thawngpang tete lawng he kan vun hlathlai lengmang i nan ca tu ah Bawipa dawtnak thawng Pathian hmai ah thla kan in campiak peng hna. I nan ka zum hnga maw ka thei lo. Mi tampi nih thla kan in campiak hna ti kan foih tuk nain thlacam thla i campiak ta rak har ngai. Cu ca ka chimmi nan hmai ah ka chimmi si lo Pathian hmai ah ka chim. Jesuh min thla kan in campiak peng hna. Hi hnu zongah kan nun chung thla kan in campiak peng rih hna lai. Kalaymyo Mami Ministry nih kan thlacamnak ah nan i tel peng, nan i tel lo caan um lo. Hi hnu zongah nan herhmi um ahcun thlacam cah khawh seh rak kan cah rih u. Nan kan cah lo zongah kan in campiak peng ko hna lai timi te kha saupi caan kan neih lo caah minute 5 te lawng na chim lan ka ti caah khan cucu minung lei ah lunglawmhnak bia chimnak cu siseh law Ka lung aa lawm tuk na tampi chim hmanh ning law nan philh caan kha phan ṭhan lai. Cucaah cun caan tawite minute 5 chungah zungzal a hmun hngami van le vawlei an rawh zongah a rawk kho lomi Pathian bia tu kha tawi tein kan ruah hna lai timi kha vun chim ta ka duh i. Tuzan lei caan tawite chungah minute 5 chungah thawngṭha chim timi a har bikmi zong si. Cun hla in thawngṭha bia phuan cuahmah liopi bia in vun chim hna hi lung a hman lo mi thluak a hman lo nawn mi zong hi kan lo pah i biatawi a chim lai an ka ti tikah khan zei bia ti an chim lo caah a hmun hngami Pathian bia tu kha kaa thimmi tu kha si deuh timi kha vun chim ta ka duh i tuzan lei caan ah Bible cang pahnih te vun langhter ka duhmi cu phungthluk bia chung kha si. Phungthluk bia 29 cang 18nak ah kan hmuhmi cu hitin a si. Vision a ngei lomi miphun cu a rawk ciami an si ti. Vision a ngei lomi miphun cu a rawk ciami an si. Zeicahtiah Pathian duhnak kha an hngal lo i ti. Anmah duhning paoh khua an sa ti. Cun phungthluk bia 14 cang 30 le cang linak kan vun hmuh ṭhanmi cu dinnak nih miphun pi hi a cawisan. Sualnak nih miphun pi hi ningzahnak hmun ah hruai ti. Cathiang Thiang Thlarau nih kan zapi te ca thar in thaw kan chuahpiak ko seh. Cucaah tutan ah hin ECV conference pi zong hi Bawipa nih a timh hrimhrim mi program si lai timi zumhnak ka nei i Pathian sinah kei zong lawmhnak bia ka chim. Zeicahtiah hika Juru Chin miphun dihlak hna kan sinah hin Bawipa nih bia a chimmi chunmang vision a kan pek ti lo ahcun zeitluk in kan fim zongah, kan thiam zongah, kan rum zongah, kan sifah zongah Pathian bia ning te kan vun zoh tikah a rawk ciami miphun kan si ko. Cucaah tu zongah hin Thiang Thlarau lamhruainak le nanmah thlacam piaknak le tawlrel piaknak thawngin Europe ram kan rak phak tik zongah hin kan hna lawng nih rak theih tawnmi Pathian thluachuahnak kha mit hmuh khawhmi ah hin tam tuk i fimnak thluachuah, rumnak thluachuah, hngalhnak thluachuah, upatnak thluachuah Pathian nih ngandamnak chansaunak zeizong vialte khuaruahhar in Pathian thluachuahnak kha ka rak hmuh. Amah belte cu hi hi khuaika dah rat timi kha atu ah anmah zong nih an theih lo i kanmah zong nih kan theih lo ahcun annih zong hi an rawk i kannih zong kan rawk ve lai timi kha fiang te Pathian bia in hmuh khawh a si. Cucaah Zuru Chin Vision Revival Vision Conference pi hi hi ani aa timh bantuk te hin nifatin te kan nunnak ah kan Chin miphun hna hi Europe ram ah mi vialte hna hi Bawipa nih vision a kan pek ti lo ahcun upa zong kan rawk i ano zong kan rawk i nungak zong kan rawk i tlangval zong kan rawk. Mi tampi nih an rak chimmi cu hika le ram cu kan va kal i ram ṭhangso tuk ah an um i kan mino vialte tu le fa hna an rawk dih te ko lai ti an ti. Kei zong aw a si tak hnga maw te ka ruah. Asinain hika ka rak phak tikah cun a si lo. Ram ṭha kan um ruangah rawhnak a si lo. Sifahnak ram kan um ruangah rawhnak a si lo. Pathian aw thei ti lo, vision ngeih lo tu kha rawknak si timi kha Pathian nih kan hmuat Thiang Thlarau nih kan zapi te kan miphun dihlak fiannak an pe seh. Cucaah cun Chin miphun hna vision kan ngeih ahcun kan rawk lai lo. Kanmah vision a si lo, Pathian Thiang Thlarau pekmi vision a si hau. Cu vision a ngeitu hna cu an chungah Pathian dinnak um. Vision a ngei lomi cu minung dinnak tuah khawhnak tampi an ngei nain an rawk. Vision a ngeimi hna cu a rak ding bal lomi, a sual bikmi zong kha Pathian nih vision a pekmi hna miphun le minung zeitik man an rawk kho lo timi kha Pathian bian fiang te kan hmuh. Cucaah a hmasa bik ah Baibal hmun thum hrawng te ka vun langhter rih lai. Genesis a ngan pakhat chungah Adam Evi cu Pathian nih nawl a pek hna a bia in a ser hna caah Pathian mui an lo i Pathian nih thluachuahnak a pek hna timi kan hmuh. Adam Evi pahnih Pathian nih a bia in a ser hna i amah mui an lo i thluachuah a pek hna caah vawlei vialte hi anmah pahnih ruangah Pathian nih thluachuahnak pek. Sihmanhsehlaw Pathian bia an hlawt i Pathian he an i ṭhen i Pathian he pehtlaihnak a cah bakin anmah lawng kha chiatser an si lo. Vawlei vialte zong Pathian nih chiatser. Cu caan hin nih vawlei vawlei a ram a ṭhat hi biapi si lo. A vawlei chiat zong hi biapi si lo. A biapi mi cu vawlei a hmangtu minung kha Pathian thluachuah pekmi minung si hau. Pakhatnak. Pahnihnak ah Adam Evi thawngin vawlei cu chiatserh a si i vawlei vialte le a chungah mi a cungah minung vialte cu Pathian chiatserhmi ah kan i cang i cu lio caan ah Genesis 12 ah Abraham cu Pathian nih a chawnh ṭhan i Bawipa nih a chawnh i Bawipa aw a theih i Bawipa nih vision a pek. Cucaah Abraham cu Bawipa he a kal ti caah amah Abraham kha Bawipa nih thluachuah a pek lawng si loin a tefa vialte cu Abraham sinah bia a kam ning tein nihin ni tiangah Abraham tefa hna Israel miphun hna cu vawleicung sang bik ah Israel miphun cu Bawipa nih cawisan hna. Pathian nih sunparnak co ko seh. Zei ruangah Pathian nih Abraham a chawnh bak ah khan miding in a cohlan. Pathian pekmi dinnak in a te le fa vialte nih hin vawlei can dong te ah cawisanmi miphun an cang. Cun pathumnak ka vun langhter rih hmanh lai. Pathumnak ah cun Bawipa Jesuh vawlei ah a ra i Bawipa Jesuh nih a voikhatnak vancung pennak thawngṭha bia hi Galilee rili lei kap ah a va kal i a va chim i cuka ah cun Zebulun le Naftali miphun hna an umnak ah a va chimh hna i Galilee rili lei kap ah ummi hna sinah cu miphun hna nih vancung pennak thawngṭha bia an rak cohlan tikah Pathian nih an miphun kha a cawisan thluachuah a pek lawng si loin an umnak rampi kha thluachuah pek tikah nihin ni ah himbuk hla kan sakmi chungah maw Galilee ram thluachuakmi tiah vawlei mi vialte hna nih Pathian fale hna nih Galilee cu hla kan phuah i hla in thangṭhat sunparnak kan pek. Cucaah vawlei ah hin thluachuahnak um lo. Minung ah Pathian thluachuah um ahcun vawlei zong a thluachuah ve i Pathian sermi minung ah Pathian thluachuahnak um ti lo ahcun vawlei hi zeihmanh lo a cang ko. Minute second panya hin nin vawlei ṭhangcho a rawk khomi lawng te si. Vawlei ah bawm voi kheh pu ahcun a rawk kho lomi um lo. Vawlei kan bochan mi fim vialte fimnak zong han rawk lai, an fimnak lawng rawk lai lo, minung zong rawk ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian dinnak a rawk kho lo. Nihin vawlei zong a rawk kho lo, vancung zong a rawk kho lo. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nihin kan miphun Bawipa nih kan chawn ṭhan hau. Cucaah tutan ah caan tawite minute panga a si a luan zong ka luan sual lai nazi ka ngeih lo caan ngaih thiam lai ti ka zumh mi nazi ka ngeih lo ruangah si cucaah cun ka vun i din cang lai i hi kong te fiang deuh in Pathian bian theih fian hngalh fian kan duh lai ti ka zumh i thaizing chun zong ah Pathian bia cawnnak ah rak ra ve Pathian bia in zeitindah kan miphun hna nih Pathian dinnak kan co ve lai i kan miphun hi kan phaknak hmun kip ah Pathian cawisanmi miphun ah kan caan ve lai. Mi thluachuah ciami aa hrawmmi si loin kanmah kan miphun hmangin Pathian nih thluachuah co lomi tiang kha thluachuah pek ve hna lai timi kha Pathian bia chungah um. Thaizing ah rak ra tutan ah Thiang Thlarau nih tampi a kan cawnpiak lai i hi bantuk conference hmangin Bawipa nih kan miphun sinah bia a chim ṭhan lai. A dinnak a kan hrawmh lai. A dinnak a hrawmmi miphun kan si tikah Pathian nih a kan cawisan ve lai. A bia thluachuah petu kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Ka lawm tuk.